Bamos a pedir ls Reis. Datrás, l die de Reis calhaba l 6 de janeiro i era feriado. La scuola só ampeçaba apuis desse die. Adepuis, passou pa l purmeiro demingo a seguir al anho nuobo, mas ls Reis fúrun deixando de ser l que éran. Lembrando las prendas que ls Reis le fúrun a uferecer al Menino Jesus, ne l die de Reis, las pessonas dan prendas uas a las outras. Mas para esso, hai que ir a pedir ls Reis pulas puortas. I nun se puode pedir de qualquiera maneira. Hai que pedir a cantar. Á Bina, inda te lembras de l que pedis ne l die de Reis? Era l que calhaba, mas quaije nunca pedimos nada. Era assi. Chegábamos a ua puorta i cantábamos ua cantiga de Reis. Quando acabábamos de cantar, las pessonas de la casa benien a abrir i apuis dában-nos l que tenien. I tu, Francisco, tamien era assi? Nós íbamos a pedir als Reis mais de garoticos. Las pessonas daban, cumo tal, doces, a las bezes ua chouriça ou uns arreboçados. Era cunsante las pessonas. Mas tamien habie pessonas que nun daban nada, nin abrien la puorta. Mas pa ls garoticos era siempre ua risa mui grande. A essa giente que nun daba nada, nós cantábamos-le uas cantigas que eilhes nun gustában nada. Ye berdade, mas tamien habie pessonas, assi yá mais moças, que cantaban mui bien. Nesse die tamien ls amigos se ajúntan a comer ls Reis, que ye assi ua merenda special. I beben uns copos, cómen cousas cumo nozes, figos i almendras. I tamien se fazien licores mui buonos, várias cousas. La tradiçon era mui bonita, sobre todo porque las pessonas daban cousas uas a las outras. Ye ua cousa rala. Quando las pessonas stan spostas a dar, yá ye buono. Ye bien berdade. Nin que fura solo por esso, era buono que la tradiçon nun se perdira.